Papa hingkha khe tabuk bo lungma hamya kho, hingkhe bagwi no kaham khe chaya wngwi tongkha, hingkhe haiphano miya o kwbangmani bithi chariwi, tabuk hingkhe kwbaliya bo, hingkhe aboni bagwi no tabuk phungo kisa chari naigina hinwi bono achuk rimani, hingkhe mane kisa kisa chakha, aswk kwbang to chaliya kisa maswk, hingkhe haiphano Cerelac ek chamoch swnammani abo. Bo chakha, motamuti chakha, pairwino chakha. Hingkhe bono sori aswk aram nangya wngjagwi tongo ta. Hingkhe yango bini bai hingkha hingkhe iko phone nai tongo. Hingkhe jotono teisa lamsogo ani kaisa kwtal video o. Hingkhe tabuk hingkhe tei iko baba no chari phaikha, hingkhe ba kisa haino berai tongkha. Tabuk charijago teisa bono bamkha hingkhe bokhorok sejak tongwi tongkha bano. Hingkhe aboni bagwino bono iko rachuri haino berai ma tongkha. Kisa kha hamya amtwi wngwi tongkha ta sori amtwi wngwi. Hingkhe phano bo aswk aswk kabya. Hingkhe bini bai hingkha hingkhe naidi bwswk light kwlai. Bini bai hingkha hingkhe thaisingo kabui tongkha ama khe ta. Bini baba no khatangjagwi kabui tongo. Hingkhe ang bo miya horo thujakya, mwtai lai tongo ta. Hingkhe kap tongmani bini mwnai si joya kheno bono naising mwnwi tongkha na. Hingkhe amse bo mwnwi si tongla, mwnwi si tongla hinwi tongo. Hingkhe kap tongkha, ang khe mansukha bini mwnai si bono buirok rikha na, yakrok phwnang rikha na hinwi tongo. Yang phate bini baba no khatangjagwi se kabui tongo. Borok tamo bupha sara tong simi kwchangma bo bupha kwrwngwi lungkha si do. Hai je maliya. Tabuk hingkhe ang diborni mamwi songna bagwi phaijak, papa no hingkhe muthungwi bini nana bai kabui phaikha, hingkhe ang songsiwano hinwi songna phaikha ta. Hingkhe songnai paneer, actually tamo hinai baba hingkhe paneer thokjago do, hingkhe ang phaikha hingkhe bo paneer pai paio ta. Hingkhe paneer songna hingkhe ang no ma songo. Hingkhe tei ma nwng no songwi di hinwi papa no narwgwi tongkha. Hingkhe tabuk hingkhe ang oro potol baja khai tongo, potol alu paneer rwi songnai, ante hingkhe papa thokjago. Hingkhe potol swkang baji siginai kisa. Hingkhe oro potol to motwi motwi nongthok, motwi bolte mane baja wngwi tongkha. Hingkhe yang potol baja khatitwi yang ungkuluk bo manna haro, kirima bagwi ta chibuk hapjak hinwi norok ani swkang vlog o nukya de ba, hingkhe oda ongkhorkha oda ongkhorya saimanya bwla, hingkhe mami songtwtwi ukulogo se naha naha ma naio. Hingkhe mo potol baja wng paikha hingkhe ang alu no baja khainai, hingkhe tabuk potol kari sigina, potol kari sibaikha hingkhe alu no khichon risinai. Tabuk khe oro paneer baja khai tongo kisa, baja khai phano chugo hai phano kisa baja khai risi wano hinwi khai rikha, hingkhe khai pai yaknai tabuk hingkhe mui songsinai, hingkhe thok hingkhe aswk kwbang riliya tamni hingkhe jotono bajijak manglak, hingkhe tei aswk thok rinani dorkar kwrwi, mane thok kisa riwi piyaj bajiwi tejpata kisa riwi tabuk hingkhe mosla kisa ri rikha aro, tamni moso kwthang huljak, haising huljak, rosun huljak, jotono ri rikha, hingkhe tei jira, tamni jira. Tei go swtwi gora omorok bo gori rikha. Hingkhe tabuk kaham khe kolwi nahagana. Kaham khe kisa kolwi yakanai, kaham khe mosla rok muphun gana. Mosla rok muphun kaham khe kisa mui thokma hai ma tongo. Mane ang amtwi khe mang songta mosla kisa muphun sio swkang. Hingkhe tarpore se potol alu khichonwi risinai. Mo hingkhe tok bahan, hingkhe mo hingkhe suk sujai kho, hingkhe tabuk mo, tamni bottle paneer boksai bwtwi rok ri kwlang bai kha hingkhe mono kolo thangwi sui nai nai. Hingkhe oro ang bwtwi rok ri paikha, hingkhe tei paneer bo khichonwi rikha, hingkhe tabuk khe kholobwi kwlang sinai, hingkhe kholobwi kwlang yakunwi ang mangso no suna thangsinai ta kolo. Hingkhe eko oro ani paneer mui mwnwi paikhe tabuk tikhlai sinai, hingkhe mo tikhlai paikhe tok bahan song sinai. Ha? Oh, sido kho kata chala. Ongkhor thangkha, ongkhe sab mwrwk tongmano bono aswk. Phenyl lukhlaijak tai aborok sa. Mosla hamla batene. Sido sabai tongna nung school thangkha. Ha? Tamo? Khana kita nang thang nang. Au. Thang kita nang. Bai kita thungka siapa din man nang bai kita din man. Baba thui tong. Thui tong khana. Kap tong, ang thui tong khana kap tong, olo bini mwnai no mwnwi khata bona. Wari wari khe, bo mwnwi si tong bwla, hin sawa se. Tui mwnai khe kok kok. Baba da. Kebaliya, tini khela kite sari man kebaliya bwle. Baba tini nobar wng maja khata. Mai mui somang somang kolom sukha hwnkhe, amlogini Mountain Dew pai tongmani, hwnkhe abono kisa nangwi tongo thanda khe. Hwnkhe o nangmani phol nang tongmani tongkha. Tabuk hwnkhe ang kongrai manjak se, hwnkhe voice cover phano kisa bujina, khali khorang swnambo, bung suru bo mang se wngwi tongsio. Thanda nangmani no amtwi wngkha, hwnkhe baba bo amtwi kongrai wngjak, borok swkang lumjak bwla, hwnkhe takhai buma bwsano kongrai wngwi tongkha. Oro tok kaham no boksai rwkha, moji tongo khe, aswkni. Thokni mui mang bwla, hwnkhe tamjani kotok chana muchungwi tongkha. Hwnkhe mojang kotok kwrwi khe mai chaya amtwi nangjakya. Sabai tore tongsio, tongkha kisa khangwi kotok swnamna hwnmani ta. Moso bo kwrwi, moso buphango tongo emni kisa, hwnkhe abo khagwi rwma chakha. Kotok chana muchungwi tongkha. Nene eno. Satung tungmani mayo. Kisa kisa tong. Hoipe hoipe se. Kainwi kaitham mole borok gudok cha tong. Mang hang kha mtwi. Kisa kwrwi na bwle. Mayo sal tungmani. Naisidi. Tei mwnwi si tongkha. Kaisa. Omo thwina kha. Ma nwng phaidi moso khe khakchur ang mui naigena. Banta tongo, banta khe kholbang sina. Yango tong phang sai simi. Ang khe gana ni simi no nai tong ta. Aro mani moso nai sombai mani. Oro moso tongo. Khe oro bo tongo. Oro khe teibo kosom kosom. O kosom emo kwkhwrang kwkhwrang. Yang ni kosom ma, oro bwthai tongo. Kwmani thaibung bwchwlwi bwswk kwbangma. Thaibung bwchwlwi riwi godok chanai. Haising ni jakphung, haising, haising mai khe sai tongo. Thaibung bwchwlwi tei sobai riwi godok chasinai. Iko oro papa no sabo bam tongkha naidi, mo hwnkhe hwnkhe masong oro parani no, parani bolte iko tiksa chalo chini nok par wngwi thango, aroni nana khoroksa, hwnkhe bo hwnkhe to wansa jat se, hwnkhe agini hwnkhe bono nana nungo ta hwnkhe, chini nokni borok khe kwthao bo, hwnkhe aboni bagwi iko kisa tei yang thangwi hapmani, hwnkhe papa no bam tongkha. কতক্ষণ লাগবো? কতক্ষণ লাগবো নি? হ্যাঁ? অত কতক্ষণ লাগবো? আমি তো ভাষা জানি না। হ্যাঁ? কখন লাগবো কথা? হ্যাঁ? এই, কিতা দেখে এদিকে? নাই, তোমার দিদা টিদা নাই, কেউ নাই। নাই। হ্যাঁ। নাই, নাই, দাদুও নাই। গেছে, গেছে। গেছে, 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 গেছে। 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 দিছে। Bwkhwnai kuphurno uanajak sukha. খাইবে, জল খাইবে। খাইবে নি জল? বাবু, একটা খাইবে জল? Tabuk hwnkhe chwng diborni mai chana achulaijak, iko ang songmani paneer tei potol alu hwnkhe tei kolok mungsa kotor khe ma se khaisio ang helai rikha. Baba sijak dudok khaijak hinwi hwnkhe tei wngkha mui tongo tok bahan tongo hwnkhe Miyani kangrok, miyani ya, sorry, phungni kangrok mui kisa tongo. Hwnkhe tei latiya mui kisa tongo. Hwnkhe bono tabuk chana nailai tongo. Mama latiya. Moso kwchak je. Tari ni abla na? Ori. Ha? Ori. Ba. Ba, sana. Mangsa. Ha? Ada. Chwng mairok chaipaikha hinkhe papa bo sijaka, hinkhe papa no bo kisa Cerelac teisa chari rikha, hinkhe bo aswk kwbangma chaya bwla, hinkhe kisa phano chatho, hinkhe belai durbol wngthang hinwi kisa charimani. Iko mama hinkhe tabuk ready se wngwi tongkha nogo thana bagwi, hinkhe ang nono sai diba bo bini baba no khatangjagwi tongo hinwi, hinkhe tabuk bini baba phaikha hinkhe bo tei tongliya ta nogo se thansinai, aboni bagwino ready khlai tongo bono. Tini bokhorok sumani bo, aboni bagwino thok kisa phulwi rikha, thok phulwi khai rikha ta bwkhanai. Thok phulya wngkha hinkhe chipra porok wngwi phainai se bike kakha hinkhe, hinkhe abono bo cherokno thok phulna nango, thok phulya hinkhe tamjani hai bo wngwi tongo. Abo kaisa kwkak. Ani ang koli bai genji bo khaki sukha. Eta bai ni god nemi eta ba mon len na. Ulha tai. Ulha. Nang ato bole thuk thang ya do. Hwnkhe mama hinkhe okhorna se nai tongkha tabuk. Okhorni pen kwrwi rok tongo, baba re. Musuka tubino, pamo bo sasuk bwle, mwkhang rogo sajok nai ya rok sentero. Koibar jani motom suka, tini kha, thangai na alkai, ma kwrwi, kwrwi, kwrwi tongthok ya, ang sabata. Phai brum brum mantwi bo. Tikilang maya. Hornwi. Ba, ba. Nogo thang, amma, inta sarphiya, ale video call no khaimang kok saya. Nang na phone khaimani. Baba po khali baba. O, ukula asu yama. Bwskang asu thani baba. Bon bwskang kari phana salok thongan ble. To chikon bla. Ale nogo phaimani gate jora phano soboya kho waisa phano. Ang hosa hai ma tong su. Baba lumani chinta khaimang ha. Papa sos tong kha. Tei lungla kha. Tutra khe thani.